Мәшәкать онытыла, йөгереү туктатыла. Физик эшләү кәрәк түгел виртуаль дөньяларда. Ысын барлыкны киңәйтеп, замана алга бара. Еңел генә яшәүдәре виртуаль дөньяларда. Виртуаль дөньяларда. Ысын барлык кайда бара, антикөстәр күбәя, нейросельтәр, гаджеттар дөньяларны киңәйтә. Ысын барлыкты үзгәртеп, замана алга бара. Тик кеше булып калайык виртуаль дөньяларда. Ысын барлыкты үзгәртеп, замана алга бара. Тик кеше булып калайык виртуаль дөньяларда. Виртуаль дөнья кешене супер көстәргә эйә. Ысынында иһә беҙҙе йырғына йәнле итә. Ысын барлыҡты киңәйтеп, замана алға бара. Тик кеше булып калайык виртуаль дөньяларда. Ысын барлыкты киңәйтеп, замана алга бара. Тик кеше булып калайык виртуаль дөньяларда. Виртуаль дөньяларда. Виртуаль дөньяларда. Сәлем, дуҫтар! Суплар ысын донъяны ла, виртуаль донъяны ла яңғырата. Сулпылар мегабайт башҡорт йырҙары, Гигабайт шатлыҡтар. терабайт нервылар, Суплар ысын барлыҡты киңәйтә. балалар эстрада йырҙарының Сулпылар асыҡ телевизион конкурсы финалын асабыҙ. Финалсылар менән бергә ысын барлыҡты беҙ киңәйтәбеҙ. Тамьян Сафин Һәм Розалия Авнаева. һәм беҙҙең виртуаль ярҙамсылар. Ярҙамсылар ярҙам итергә тейеш бит. Ә булар беҙҙең эште тартып алды. Финалды беҙ, ысын алып барыусылар, асырға тейеш бит. Тамьян, ҡыҙма, концертты ысын барлыҡты киңәйтеп тип атаныҡ. 21-нсе быуат. Яңы технологиялар беҙҙең тормошҡа ныҡлап инә. Ысын, виртуаль тибиләмә бүлешер заман үткән. Уныһы шулай. Тик күҙгә күҙ ҡарап һөйләшеү, ысын аралашыу күңеллерәк. Эйе шул, мин дә шулай тим. IT-технологияларҙа сама белергә кәрәк. Онлайн инде ул. Бына тамыр, дуҫтарын ошолай итеп йыйып, ысын итеп аралашырға ярата. Дөрөҫ. Һәм бөгөн ысын сәхнәлә, ысын йырсылар, ысын йырҙарын башҡара, ысын күңелдән. Әйҙәгеҙ үҙҙәрен саҡырайыҡ. Балалар эстрада йырҙарының Сулпылар 2023 асыҡ телевизион конкурсы финалсылары. Әлиә Ялсыҡаева, Ишембай ҡалаһы. Аделя Алибаева, Силәбе өлкәһе. Данияр Рамазанов, Өфө ҡалаһы. Нәғим Надирғолов, Йылайыр районы. Ленара Ғалиуллина, Илеш районы.
Янгильден, Әбьялил районы. Нурзиля Аптекова, Хайбулла районы. Урал Усманов, Өфе қалаһы. Руфина Ахметьянова, Мәләвез районы. Анастасия Гайфулина, Иллеш районы. Камила Мансурова, Өфе қалаһы. Азалия Утабаева, Баймак районы. Салауат Атаулин, Белорет районы. Айгылау Закирова, Туймазы районы. Розалия, қара әлі. Біздің виртуаль версиялар хәтигәнсе финалисттар менен таныштырып та бөтті. Бұлай барха эшет қалабыз бит. Бұрсылма Тамьян, концерт сақ башланып тұры, эш етерлік. Сиратта жюри менен танышу. Әйдә бұл яуапты эшті ысын иттеріп, үҙе бед башҡарайык. Әйдә. Иң ғәҙел, профессиональ, текә, жюри ағзаларын иғлан итәйек. Рәсәй Федерацияның атҡаҙанған Башҡорт АССР-ның халыҡ артисткаһы, Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Нәзифә Җават ҡыҙы Ҡадырова. Башҡортостандың халыҡ артисы, Мостай Карим исемендәге милли йәштәр театр актеры Венер Мөнир улы Камалов. Башҡорт дәүләт опера һәм балет театры солисы, халыҡ-ара һәм республика конкурстары лауреаты Рим Рәхимов. Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы Зилия Бәхтиева. Тамыр балалар һәм үтмерҙәр телеканалы директоры, Рәсәй Федерацияның атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Гөлназ Фарит ҡыҙы Ҡолһарина. Алҡыштарығыҙҙы йәлләмәгеҙ, дуҫтар. Арҙаҡлы жюри бик яуаплы эш башҡара. Хөрмәтле жюри, һеҙгә ҡатмарлы эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Бөтә финалсыларға тағы берҙе уңыштар теләйбеҙ. Финалсыларға ғына түгел, ата-әсәләренә лә, терәк таянас булған мәктәптәренә лә, уҡытыусыларына ла, йыл буйы йәш һәләттәрҙе финалға еткереү, ҙур сәхнәгә сығарыу өсөн күп көс һалды, әҙерләне. Әйе, быйылғы йылда уҡытыусы Остаз йылы тип билдәләнде. Рәхмәт уҡытыусыларға. Тәүге финалсылар да тәп-мәктәп, уҡытыусылар хаҡында йырлай. Сулпылар 2023 телевизион конкурсы финалсыларының сығыштарын башлайыҡ. Мин билдәге артистка булам. Әгәр минең виртуаль төймем булһа, мин уның аша күңелемдәге моңды матур йырға әйләндереп тыңлар инем. Бер үк вакытта дөньяның төрле ерендә йырлап торырга мөмкинлек булуын теләр инем.
Минең баласак хыялым бар. Киләсәктә үземдә дизайнер итеп күрәм. Хатта виртуаль дөньяла ла матур күлдәктәр белгесе буларак танылгым килә. Башкорт орнаменты менән яшьтәр стилендә милли күлдәктәр әзерләр идем. Хыялым ысынбарлыкка ашһын өчен мин бик нык тырышасакмын. Мин киләсәктә повар-кондитер булып, үз ресторанымды асарга теләйм. Һәм унда элекке вакытка ла, киләсәккә лә иңелек виртуаль портал буласак. Мин төрле вакытка күсеп, тәмлекәстәрдән рецептларын йыйырынем. Ашунан инде кайтып кунактарымды яңа азык менән һыйлар инем.
Данияр Рамазанов, Өфі қалағы. Ян, күрдеңме? Сәхнә артында йырсылардың күҙҙәре нисек яна? Прожектор кеүек. Әйе, һәр береһе һалҡын ерем тип янып тора. Эх, виртуаль донъяла улай түгел. Рух та, ысын хистәр ҙә юҡ бында. Шуға кешеләр ысын донъяның, ысын хистәрҙең ҡәҙерен белһен ине. Рия, һин ысын кеше кеүек һөйләшә башланың. Рухлы йырҙар тыңлағың киләме? Килә. Суплар 2023 телевизион конкурсы финалсыһы Нағим Наҙирғолов, Йылайыр районы. Виртуаль донъяға ҡарағанда ысынбарлыҡты яҡыныраҡ күрәм. Күҙгә күҙ ҡарашып, осрашыу, аралашыу күңелерәк. Беҙ бит тере кешеләр. Виртуаль донъяла аралашыу кешенең тойғоларын асып бирмәй тип уйлайым. Әгәр кешелеккә файҙа килтергән технологиялар ғына булһа, ыңғай ҡарайым. Мәҫәлән, мин бер төймәгә генә баҫып, ер йөҙөндәге бөтә һуғыштарҙы туҡтатыр инем. Киләсәгебеҙҙе аяҙ, тыныс булыуын ныҡ теләйем. Яуда қалған батырдардан қайтты ерге дамдары, илі үсін уттар кесіп, төгілді бит қандары. Еңіп қайтқан батырдардың исемдерін ұнытмайық, доға қылып данлайық бәт. Яуда қалған батырдардан, еңіп қайтқан батырдардың исемдерін ұнытмайық, доға қылып данлайық бәт. Яуда қалған батырдардан. Туған илі язмышына көрішкендер батырдар, исемдері тілдерімде ұнытылмай қалырдар. Еңіп қайтқан батырдардың исемдерін ұнытмайық, доға қылып данлайық бәт. Яуда қалған батырдардан, еңіп қайтқан батырдардың исемдерін ұнытмайық, доға қылып данлайық бәт. Яуда қалған батырдардан. Яшьлегенә киткәндәрҙең теләктәре булган яшәү, аямай сөйәнен тәнен, яудан беҙгә еңеп ҡайтҡан. Еңеп ҡайтҡан батырҙарҙың исемдәрен онотмайыҡ, доға ҡылып данлайыҡ беҙ. Яуда ҡалған батырҙарҙан, еңеп ҡайтҡан батырҙарҙың исемдәрен онотмайыҡ, доға ҡылып данлайыҡ беҙ. Яуда ҡалған батырҙарҙан, доға ҡылып данлайыҡ беҙ. Яуда ҡалған батырҙарҙан. Нағим Наҙирғолов, Йылайыр районы. Минең ике як өләсәйҙәрем дә йырларға яратҡан. Альмира өләсәйемдең моңло тауышын мин бөгөн дә ишетә алам. Ә бына Венера өләсәйемдең
Гармон уйнап, йырлавын, виртуаль дөньяга инеп. Эх, бер тыңлар инем. Ул нисек йырланы икән? Миңа бик тә кызыклы. Өләсәйемдең йырҙарын виртуаль дөньяла өйрәнеп, ысынбарлыҡта башҡарыр инем. Минең тауышымды бит өләсәйнекенә оҡшаталар. Ленара Галиуллина, Илеш районы. Мин футбол уйнарга яратам. Достар менән генә түгел, хатта Криштиану Рональду менән уйнагым килә. Шуңа датчиктар киеп, виртуаль дөньяла футбол уйнарга теләйем. Тик был ысын уйынды алыштырырмы? Белмәйем. Sen yigit inday buva kıyıl hem küslü. Küs kız kanmay
булып. Ысын егет яуға барып, бұдын хақлай. Туған ерін ғайлығын, досмадан хақлай. Ысын егет яуға барып, бұдын хақлай. Туған ерін ғайлығын, досмадан хақлай. Туған ерін ғайлығын, досмадан хақлай. Салават Атаулин, ысын егеттер. Ә мен виртуаль коридор уйлап сығар ерінім. Ер yüzінде күпме балалар ауыру болып туа. Шул балалар ошы коридор аша үтерінім, һәм хау сәлемет сығырда ерінім. Кім біле, бәлки ул да бір вақыт ысын барлыққа әйләнер. Ертең тұрып, көкке бағам, илем таным, қаршы алам, қиялымда көкке ұсам, илемді назлап мен қосам. Ақ болыттар замин елем, урман таузарды кезем, güzellikке мен сымам, Инкіз бәхетке бола алмам. Башқұртстаным менің, қабатланмас мұңым менің. Башқұртстаным менің, яқты келешеклі илем. Башқұртстаным менің, қабатланмас ярым менің. Башқұртстаным менің, келешегім бүгін Ертең тұрып, көкке бағам, илем таным, қаршы алам. Қиялымда көкке ұсам, илемді назлап мен қосам. Башқұртстаным менің, қабатланмас мұңым менің. Башқұртстаным менің, яқты келешеклі илем. Башқұртстаным менің, қабатланмас ярым менің. Башқұртстаным менің, келешегім бүгін Башқұртстаным менің, қабатланмас мұңым менің. Башқұртстаным менің, яқты келешеклі илем. Башқұртстаным менің, қабатланмас ярым менің. Башқұртстаным менің, келешегім бүгін Нурзилә Абдыкова, Хайбулла районы. Финал кыдгандан кыда бара, біріхінен біріхі дәртлі, матур сығыштар. Әйе, Тамардың телеграм-каналында тамашасылар әудім тауыш бирә. Әйе, кім тавыш бирмәгән, онытмағыт. Тамашасылар хейо призна, кім лайық булыр, һеҙҙең ҡулда. Дуҫтар,
Ә хәзер рәхмәт сүзләрен әйтеп үтәк. Сулпылар 2023 финалын ошо матур залда үткәрергә ярдәм иткән Мостай Кәрим исемендәге Милли эшләр театры директорына Рәфис Гәрәй улы Мөхәммәтьяновка рәхмәт. Безнең финалсыларга кыйммәтле бүләкләр әзерләгән Kingstor магазинына итәкчеләре Ярослав Алексеевич Трофимовка һәм Алмаз Фуат улы Колдәүләтовка рәхмәт сүзләрен җиткерәбез. Мәгълүмати терәк өчен БСТ каналына һәм Юлдаш радиоһына зур рәхмәт. Хомай, башкорт телендә һөйләшкән тәүге акыллы колонка авторы, Өфе IT белгесе Айгиз Кунафинга махсус бүләк әзерләгәне өчен рәхмәт. Тап ошо Хомай колонкаһы тамашасы һөюенә лаек катнашучыга бүләк буласак. Ого, бик шәп. Тавыш биргә онытмагыз, ә безнең финал алышы дәвам итә. Мин үземде виртуаль дөньяла композитор итеп күрәм. Һәм йырлар языр өчен миңа яңа технологиялар кирәк. Йырларымды сыгаргас, дөньялага һәрбер кешенең плейлистында автоматик рәвештә минең йырым килеп сыгарга тиеш булачак. Йыр шарында гына түгел, бөтә планеталарда ла башкорт йырларының яңгыравын теләйм. Киләсәктә бит төрле планеталарда яшәячәкбез һәм бер-беребезгә гастрольләр менән йөрербез. Барыһы ла безнең кулда. Ысын барлыкты киңәйтәйек. Тибрәлә күктән киңлегендә Коштар китә алыс ерләргә Сабыр булып Коштар китә
Киләсәктә мин һәр кешенең кулында виртуаль сәгать күрәм. Уны киһәң, күсеп йөрү халәтенә әйя булаһың. Улар минем яраткан неон зәңгәр төстә булыр ине. Кешелек өсөн уңайлы гаджет бит. Һуңлау да, тыгындар да булмас ине. Анастасия Гайфулина, Иллеш районы. Минем тормышым, ул минем гаиләм, якындарым һәм яраткан шөгыльдәрем. Мин йырларга, бәергә, шигырь ятларга, һүрәт төшерергә һәм хайвандар менән уйнарга нык яратам. Минем зур хыялым хайвандар менән аралашу, уларны аңлау. Виртуаль дөньяла тап ошо һәләтләргә ия булһым килә. Хатта уларны йырларга өйрәтеп, виртуаль концертлар оештырһым килә.
Ахматьянова, Мәләуез районы. Киләсәктә мин ярсы булгым килә, һәм унда виртуаль сәхнә булуын теләйем. Ул йырыма тап килгән ысын барлыкты күрһәтә. Әйткәндәй, без хәзер үк виртуаль дөнья булдыра алабыз. Мин яз тураһында йырлайм, ә һез язды күз алдына килтерегез. Нисек агастар сескә яра, беренче ямгыр. Безнең уйдар да бит үзе бер виртуаль дөнья. Без ул булар финалистларын ел буе күрәттек. Хайлап алу, беренче, икенче тур сыгыштарын барыһын да күрдек. Финалга еткән сыерсылар үсте, астарды. Сәхнәлә үзләрен иркен, кыю тоталар.
Тырышкан ташка кадак каккан кешеләр. Йөрөгән таш шымара дип тә әйтәләр. Ошондай конкурстардан башлана зур артист юлы. Диләрә Идрисова, Марсель Котоев, Сабина Кучаева, Илнур Рамазанов, Гөлсем Бикбулатова, Гәлсәр Байгускарова зур сәхнәгә юлдарын тап султылардан башлаган. Виртуаль дөньяла улардан гигабайт ярдары менән күңеллерәк. Әлегә сулпалар финалистларына күсәйек. Сулпылар 2023 телевизион конкурсы финалсы Азалия Утабаева, Баймак кызы. Мин ысынбарлыкты якын күрәм. Ысынбарлыкта мин был дөньяга килгәнмен. Якындарым, дусларым, мине уратып алган туган газиз ерем. Әлеге яшәешемде ямьләр һәм алга китү өчен виртуаль дөньяла кирәк. Виртуаль дөньяла мин үземне Урал Батыр эпосындагы Хомай кебек күрәм. Уның һымак халәтләргә ия булып, ысынбарлыкты йырлы-моңлы дөньяга әйләндерер инем. Азалия Утабаева, Баймак районы. Мин виртуаль дөньяла үземде табип итеп күрәм. Виртуаль терапия бүлмәһендә күптәрҙе һауыҡтырасаҡмын. Сөнки унда бөтә ауырҙарҙан йүнәлтә торған заманса аппарат буласаҡ. Ул ҡорамалдар миңә таяныс буласаҡ. Шәп бит. Ысынбарлыҡта ла мин табип булғым килә. Кешеләргә ярҙам итергә уйлайым.
өсөн Әбйәли районы. Киләсәктә минең зур виртуаль шкаф була. Уның эчендә мин теләгән күлдәктәр төшерәм дә ысың барлыкка сыгарам. Шулай итеп, сәхнәгә йырлаганда һәр сак яңа матур күлдәк буласак. Айгылу Закирова, Туймаз районы. Айгылы 14-нче булып сыгыш яһаны. Сылпларның 31-нче финалын тамамлап куйды. Афарин! Дәртле моңлы сыгыштар булды. Хөрмәтле жюри, бик катмарлы һайлау алдында торагыз. Һезгә терабайт түземлек теләйбез. Тамьян, тидерәк, бетһед йомгаклап та куйырдар юкха. Киләм. Kingstor'ның наушникларына кузкыдып торып, онытылып киткәйнем. Немле туктанык? Ай, Тамырдың телеграм каналында төрле һорауламалар бара тием. Кара, мәсәлән, башкорт телендә балалар өсөн йырдар yeterлекме дигән һорау һәм әлегә юк йетмәй дигән җаваплар күбрәк. Был бик үкенечле. Шигырь, йыр-көй иҗат итүсе агай-апайдар. Был мәсьәләнең хәл ителүе һезнең кулда. Әйе, дүр сәхнәләр балалар менән, яңы йырдар менән, саф башкорт телмәре менән гөрләп торһын. Һезгә бүгенге финалистлар охшанымы? Бәлки кемһеләрне охшагандыр? Тамашасы һөюенә лайык булусыны билдәләү өчен тавыш бирү тиздән тамамлана. Дуслар һөенсө. Наушникты уйнатабыз. Бұның өсөн фотозонала креатив фото төшіп, Тамырдың телеграм каналына халыр кәрәк. Кемдің фотоһы
иң үдәнсәлекле шул еңеүсе. Мин әле викторинала уйнанып, йырзы йырланып, һәм шиғырҙы һөйләнеп. Миңә шулай күп тәмлекәстәр бирҙеләр. Мин сулпылар бәйгеһенә килдем һәм бик шатмын. Сара бик ҡыҙыу, матур, ҙур масштабта үтә һәм бөтә ҡатнашыусылар еңеүгә лайыҡ. Миңә бик оҡшай кассет, минең мәҡсәдә бейегем килә. Шулай итеп сулпылар сәғаты хуқты. Иң тулқынландырғыз минуттар текілдәй. 31-нче ел гөрләп үткән йыр бәйгеһенең еңүчеләрен атайбыз.
Ел буе одан юл үтеп, финалга еткән бедең дуттарыбыз барыһыла еңеүсе. Шулай бит дуттар, күз алдына килтерегез. Конкурска 142 гариза килде, ә финалда тик 14 йырсы гына. Әйе, Риза. Улар барыһыла еңеүсе. Махсус номинацияларда еңеүсе булган дуттарыбызды бүләкләй башлайбыз. Сәхнәгә Тамыр балалар һәм үтмердәр телеканалы директоры, Рәсәйдең атҡаҙанған мәдәниәт хеҙмәткәре Гөлназ Фәрит-ҡыҙы Ҡолһаринаны саҡырабыҙ. Хәйерле кис, ҡәҙерле балалар, хәйерле кис, хөрмәтле уҡытыусылар, хәйерле кис, хөрмәтле ҡунаҡтар. Без шул хәттем тулҡынландыҡ. 31 йыл барған Сулпарға мин быйыл беренсе тапҡыр жюри сифатында эшләргә ризалыҡ бирдем дә, шуға шул тиклем үкенеп ултырдым. Сөнки ошонда сыҡҡан һәр баланың тулҡынланыуын беҙ, бына 5 өлкән кеше, унлата, йөҙләтә тапҡыр артығыраҡ итеп үҙебеҙгә ҡабул итеп ултырҙыҡ, хатта баштары ауыртып китте. Әлбиттә, балалар конкурста, финалда үҙҙәренең ниндәй ҙур һынау тотҡандарын аңланылар. Шул аңлауҙары бәлки уларҙың ҡайһы берҙәренә ҡамасау да иткәндер, сөнки беҙ уларҙы беренсе, икенсе турҙа бөтөнләй шундай иркен йырлаған, һәр ваҡыт камера алдында матур итеп оялмай эшләгән балалар сәхнәлә бераҙ баҙап та ҡалдылар. Әммә бәйге, был ысынлап та балалар ҡатнашала, өлкәндәрсә ҡатмарлы, өлкәндәрсә ауыр бәйге, конкурс. Шуға күрә бөгөн беҙ Сулпыларҙың финалистарын финалды матур итеп, лайыҡлы йырып сығыуҙары менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Алҡыштарығыҙҙы йәлләмәгеҙ. Сулпылар балалар эстрада йырының асыҡ телевизион конкурсында Өмөт номинацияһы Әлиә Ялсыҡаеваға тапшырыла. Сулпыларҙың иң рухлы йырсыһы тип, быйыл Реналь Амангилдин таныла. Сулпылар конкурсында иң дәртле йырсы Данияр Рамазанов. Балалар эстрада йырының Сулпылар асыҡ телевизион конкурсында иң моңло йырсы номинацияһында еңеүсе Анастасия Ғайфуллина. Һәм беҙҙең Сулпыларҙа быйыл иң ҡыйыу йырсы тип жюри Руфина Әхмәтйәнованы атай. Хәйерле кис, хөрмәтле ҡунаҡтар, балалар, тулҡынланам һеҙҙең кеүек. Ата-әсәйҙәр, ҙур рәхмәт йылда ошо матур байрамға, күркәм байрамға ойоштороусы һәм дә беҙҙе саҡырыусы Тамыр телеканалына. Һәм дә мин үҙемдең әсә йөрәгенән, ысын күңелемдән иң сағыу тауышлы йырсы Камила Мансуроваға үҙемдең бүләгемде тапшырырға теләп, һәм дә изге теләктәр теләп, яҡты юлдар теләр инем.
Рәхмәт һеҙгә. Афарин, достар, алҡыштар. Мин иң сағыу тауышлы йырсы. Мин бик шатмын. Минең уҡытыусым Айым Радиковна. Ул мине йырларға өйрәтте. Мин уға рәхмәтемде бирәм. Сәхнәлә сыҡҡанда мин бик тулҡынландым. Тауышсылар мине алҡышлап ҡаршы алды. Миңә бәйге бу бик оҡшаны. Артабанда мындай конкурстарҙа мин ҡатнашам. Ә хәҙер сәхнәгә Сулпылар 2021 лауреаты Элина Ҡужағилдинаны саҡырабыҙ. Элина 2 ел элек Сулпылар каналында ошо сәхнәлә тулҡынлана сығыш яһай ине. Ә бөгөн ул саҡырылған ҡунаҡ Вәт. Эйе, беҙҙең финалистар Тамыр каналының һәр концертында ҡатнаша. Ә хәҙер 3нсе урынды бүләкләүгә күсәбеҙ. Шулай итеп, Сулпылар 2023 бәйгеһендә 3нсе урынға лайыҡ булыусыларҙы атарға жюри Башҡорт дәүләт опера һәм балет театры солисы, халыҡ-ара һәм республика конкурстары лауреаты Рим Рахимовты һәм Сулпылар телевизион конкурсы режиссеры, Бөтә Рәсәй ТЭФИ премияһы лауреаты Гөлсәсәк Игибаеваны саҡырабыҙ. Хәйерле кис, ҡәҙерле тамашасылар. Мин инде рәхмәтлемен һеҙгә, Гөлназ Фаритовна, һеҙгә һәм дә бөтөн телеканалға мине саҡырған өсөн. Бик рәхмәтлемен һәм дә ҡотлайым һеҙҙе байрам менән.
Әле мен режиссер буларак сәхнә артынан сыктым һәм һез күрһәгез инде, онда нисек каушап үткән күзләр финалистларның. Әмма шулай да мин ошо 14 финалистты ысын күңелдән котлайм, чөнки улар бөтәһе лә еңүчеләр. Чөнки баш калабызга килеп, ошо матур сәхнәлә талантлы, сагыл, сыгыш яһау ул ысынлап та зур казаныш. Һәм мин улар белән эшләвемнән нык горурланам, чөнки улар безнең йыр сәнгатенең киләсәге. Шулай итеп, 3нче урын алучыны атарга вакыт. Сулпылар балалар эстрада йырының асык телевизион конкурсында 3нче урынга Салават Атауллин лайык булды. Һәм тагыла бүтән 3нче урын яулаучы бар. 3нче урын Нурзилә Аттакова. Біздің батырыбыз 3нче урын Нағим Нәдірғолов. Алкыштар, достар! Рәхмәт Гөлсәсәк апай, Рим агай. Сулплар 2020 өзбегіхінде 3нче урын алушыларды котлайбыз. Бұл алкыштар һеҙгә. Тағы бер йырға тукталайыкмы? Әллә бүләкләүдә дәвам итәйекме? Еңеүселәрҙе тиҙерәк белге килә. Дәвам итәйек. Сулплар 2020 өзбегіхінде 2нче урын алушыларды билдәләргә сәхнәгә жюри Башҡортостандың халыҡ артисы, Мостай Кәрим исемендәге Милли эштәр театры актеры Венер Мөнир улы Камаловты саҡырабыҙ. Мин ихлас күңелдән хөрмәтле тамашасылар, хөрмәтле катнашучылар, барыгызды ла бүгенге зур байрам менән котлайым. Бына инде мин 31 ел буе Сулпылар бәйгеһен тәүге алып барыусыһы буларак, тәүге мөхәррире буларак күзәтеп барам һәм йылдан ел бәйгегә килгән балаларны, йырсыларны күзәтеп, уларның уңыштарына куанып, хокланып туя алмайым. Байрам менән һеҙҙе. Балалар эстрада йырының асык телевизион конкурсы Сулпыларда 2нче урын дипломына лайык була Азалия Үтәбаева. Һәм 2нче дәрәҗәдәге дипломга лайык була Аделия Алибаева. Dur рәхмәт барыгызга. Рәхмәт һеҙгә. Сулпылар 2020 өз бәйгеһендә 2нче урын алучыларҙы ысын күңелдән котлайбыҙ. Алҡыштарығыҙҙы йәлләмәгеҙ, достар. Тамаша салып туп-тулы ине. Мин сығыш яғыра куркманым, алҡышлап, куанып мине оҙатып ебәрҙеләр. Һәм мин 3нче урын алдым. Миңә конкурс бик оҡшаны. Мин ныҡ борсоландым. Миңә ата-әсә ярҙам итте. Был конкурс
зур байрам, шатлык. Үземді ысын артист тоя башланым. Әсейме, атайыма рәхмәт. Үшінші урын алуыма мин бик шатмын. Һәм зур рәхмәтләрне мин үземдеке укытучыма һәм атайыма әсейгә бирәм. Футболларда катнашыгыз, еңегез. Хәзер Сулпылар 2021-дә Гран-при яулаган текәйерсе Рамазан Биккинин герлай. Рамазан, сәхнә һинеке. Баянғараң, еребізді айқап мәң ұрағаң, ең батура еребізді дутлық ерлара. Көңілдерден күскен көңілдерге, яйғыр болып түшкен кеңгірдерге, ең батура еребізді дутлық ерлара. Башваткандыр инде. Кемгә ниндәй урын бирергә дип, бөтә финалсылар да көчле әзерлек белән килгән бит. Әйе шул. Хәзер беренче урын алусына адай бар. Буның өчен сәхнәгә Башкортостандың мәдәният министры урынбасары Илнур Илдар улы Мөхьяновты һәм Башкортостандың атказанган артисткаһы Зилия Бахтиевны сакырабыз. Ник матур байрам бара, шул байрамда булганыма шатмын. Әлбиттә барыгызды ла ошо күркәм байрамынан котлайым. Катнашучылар бик сагау, бик рухлы, бик матурдар. Урын алган балалар һәм номинацияларга алган балалар Башкортстаныбыз өчен матур, сагау йондызлар булып үсеп китһендәрен теләйем һәм һеҙгә. Хәйрле кис, хөрмәтле милләттәштәр, дуҫтар. Балалар, без үзебезнең мәдәният министрлыгы исеменнән барыһын да сәламләйем. Мин бик шатмын бүгенге көндә һәрбер жюриның һүзеннән һуң әлтә жюри булмаганыма. Чөнки миңа ул хәтле авыр түгел, сыгып урын биреп бүләк тапшыру бик тә еңелдән. Тамыр телеканалына мин зур рәхмәтләремне җиткерәм. Чөнки ошо сакыру форсаты менән файдаланып, мин үземнең ике генә кескәй кызымды ла килтердем, чөнки улар киләсәктә Алла бирһә, һеҙҙең телеканалда, һеҙҙең студияла катнашыр дип өмөт итәм. Бөтә мәдәниәтебеҙ, киләсәгебеҙ өсөн бер дә борсолмайым, чөнки ошондай бүгенге
йондысыктарды күреп, безнең киләсәгебез бик яхты, бик зур каданыштарга даир булыр дип ышанам. Һәм дә безнең ошындагы конкурсанттар, улар бөтәһе әлбиттә еңүче була алмай, ләкин улар ошындагы бергә тупланып, бергә бер гаилә булып, дуслар булып, киләсәктә бергә аралашып, үзебезнең республикабызды яңа үрдәргә күтәрәләр дип ышанам. Тамыр телеканалына зур рәхмәт, ошондай матур итеп байрам оештырган өчен. Рәхмәт байрам менән. Беренче урын дипломы менән Айһылу Закирова бүләкләнә. Еңелдән булманы. Гран-при беренче урын бирү ул еңел эш түгел, әмма ләкин без Сулпылар бәйгеһендә беренче урын яулаусы Линара Галиуллинаны тәбрикләйек идек. Рәхмәт Илнур Илдар улы Зилә апай. Беренче урын алусы дуттарыбызды котлайбыз. Икенче урында алуыма мин бик шатмын. Һәм Сулпыларда мин күп яңы дуслар үземә таптым. Бұл конкурс миңа бик тә охшаны. Авырлыктар булды дип әйтә алмайым. Оештыручыларга зур рәхмәт. Сулпыларда мин икенче тапкыр катнашам. Ул миңа зур тәҗрибә бирде. Беренче урыныма мин бик шатланам. Хәзер Гран-при. Ашыкмай тор, Тамьян. Башта тамашасы һөюенә лайык булусыны бүләкләйбез. 4000 кеше катнашты. Алкышлайык буга. Тамырдың Telegram каналында тавыш бирү бик кызу барды. Һөтемтәләр асык. Еңүсене бүләкләү өчен сәхнәгә башкорт телендә һөйләшкән Һомай акыллы колонканы уйлап табылса, Айгиз Рәшит улы Кунакинды сакырабыз. Зур рәхмәт бүтәгезгәлә. Беренчедән Тамыр менән шулай безнең теге интернет селтәрен, искусственный интеллект, яһалма интеллектты шулай теге балаларга өйрәткәнегез өчен зур рәхмәт. Һәм безнең бәләкәй бер секретыбыз бар әйтәгендә. Безнең Һомай тавышының яздырганда безнең Тамыр нык ярдәм итте һәм Тамырдың безгә кешеләре тавыш яздырды. Шуңа һезгә зур рәхмәт итеп бар. Һәм дә бүгенге Telegram-да голосованиелар бик күп актив катнаштылар. 4000-дан күбрәк кеше катнашты бит инде, тавыш бирелде. Һәм дә шул 4000-ның 1000-ен йыйган безнең Реналь Амальгилдингә без беренче ханлы сертификат тапшырабыз. Бу безнең тәүге сертификат Һомай колонкаһына була инде. Реналь Амальгил. Һәм дә икенче төркемдән иң күп тавыш йыйганы ул безнең 700-гә якын тавыш иде Нурзилә Әптекова. Уга икенче ханлы сертификат бирелә. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт һезгә. Виртуаль дөньяны башкортлаштырыгыз шулай. Тиздән дә без кушылырбыз. Хәзер Гран-при. Сабыр бул, Тамьян. Тәнәфес мәлендә бит тамашасылар арасында конкурс игълан иткәйнек. Итләйһегезме? Әйе. Иң креатив фото. Карайык. Ошо экранда безнең фотолар.
әле. Ошу фото авторын көтәбет. Бүләкләү өсөн Kingstor магазины етәкчеләре Ярослав Алексеевич Трофимовты һәм Алмаз Фуат улы Колдәүләтовты сакырабыз. Рәхмәт ярдәмегез өсөн. Хәерле кич. Минем исемем Алмаз. Kingstor магазины Тамар телеканалының дуслары. Бик матур байрам. Рәхмәт. Финалистларга уңышлар. Котлайбыз. Хәзер Гран-при. Әдгенә түттем ян. Былтыр Сулпылар бәйгеһендә Гран-при яулаган Айлина Каюмованың сыгышын караек. Кунактарды курай каршы ала, куша булып йөрмөң байрамында. Етте ташлы сезгә сәлам бирә, Башкортстаныбыз байрагында. Серле курай, моңлы курай, утынып тормай, тарихтарға ине бурай, күңелдәрде моңға сырнай. Етте ташлы ябай курай сезгә, етте арауыбыз билгәһү. Изге курай, моңлы хисләргә бай, халык күңеленең көзгүһү. Серле курай, моңлы курай, утынып тормай, тарихтарға ине бурай, күңелдәрде моңға сырнай. Hey курайым, илаһи моң булып, урап сыгын дөнья галәмдәрен. Еткерәйдә бөтә кешелеккә, Башкортымның дуслык сәламдәрен. Серле курай, ярлы курай, агыла утынып тормай, тарихтарға ине бурай, күңелдәрде моңға сырнай. Серле курай, моңлы курай, агыла утынып тормай, тарихтарға ине бурай, күңелдәрде моңға сырнай. Тарихтарға ине бурай, күңелдәрде моңға сырнай. Айлина, афарин һиңә. Ә хәзер Я, үзмә инде. Мине ялмаһаң тамашасына ялла. Сулпылар 2023 конкурсының Гран-при хужаһын атар өсөн сәхнәгә жюри рәисе, Басырдың халык артисткаһы, Рәсәй Федерацияның атҡаҙанған артисткаһы, Салават Юлаев исемендәге премия лауреаты Нәзифә Җавадҡыҙы Ҡадырованы саҡырабыҙ. Хәйерле кис, хөрмәтле дуҫтар, тамашасылар. Байрамыбыҙ мөбәрәк булһын. Эйе, ошо телгә, йырға,
Башкорт халык йырдарына һөю тудырган безнең тамыр каналына мин мең рәхмәт әйтер инем. Рәхмәт. Ошо безнең йондызлыктарыбыз, менә әле йырланы Рамазан, Айлина, дөнья күләмендәге опера сәхнәләрен балкытып, йырсы булып китерләр. Тимәй булмай, шулай бит. Өмет итеп калайык. Гран-при. Әлбиттә, без бүген балалар шул тиклем бүген волноваться иттеләр. Икенче турда мин ултырганда шаккатып, мин әйтәм, булар булдыра. Әдерәк кенә бүген алар волноваться иттеләр. Шулай да матур сыгыш яһанылар. Мин уларны аларга карап горурланып ултырдым. Безнең киләсәк бар, йыр сәнгатебез әле үсешәсәк дип горурланып ултырдым. Гран-при Урал Усманов. Зур рәхмәт һеҙгә. Афарин, Урал, котлайбыҙ һине. Был алҡыштар һинең өсөн. Афарин. Зур рәхмәт ошондай матур конкурс өсөн. Һәм әлбиттә минең еңгәнем өсөн зур рәхмәт әйткем килә ата-әсәйемә, укытыусыларыма, Айым Радиковнаға, Ольга Вячеславовнаға зур рәхмәтләремде белдергем килә. Һәм ныҡ шатмын минең еңгәнем өсөн. Супларда катнашырга куркмагыз, үҙегеҙҙе һанап ҡарарға ошо конкурста була. Сөнки кем белә, һине оҡшатырҙармы, оҡшатмаҫтармы. Но главный, йырланың, үҙеңде белдең, ошондай сәхнәлә тороп, үҙеңнең хис-тойғоларыңды күрһәттең һәм жюриға үҙеңдең потенциалыңды һәм тауышыңды күрһәттең. Уйлап ҡараһаң, Сулпылар 31 йыл буйына күпме баланың хәтерендә сағыу, иҫтәлекле, күңелле мәл булып тора. Беҙҙең дә баласаҡ тап ошонда ҡайнап үтте бит. Әйе, беҙ Розалия менән бергә 4-нсе миҙгелде тамамланыҡ. Ошо ваҡыт эсендә ҡалын китаплыҡ сценарийҙар уҡылғандыр ул. Беҙҙе режиссер, редактор, операторҙар маҡтанылар да, шелтәләп тә алдылар. Әйбет, Розалия? Эйе, иң күңелле ваҡыттар, барыһы өсөн дә Сулпыларға ҙур рәхмәт. Һәм барыһы өсөн дә балалар һәм үҫмерҙәр телеканалы Тамырға рәхмәт. Шулай итеп, балалар эстрада йырҙарының Сулпылар 2023 телевизион конкурсы тамам! Сәхнәгә тағы берҙе Сулпылар 2023 үсеһен саҡырабыҙ.
Супыларға йыйылғандар қунақтар, ескерткіш матур екен дә бұл яқтар. Бір қолында әйдә дуттар булайық, супыларды қотлап йырлар йырлайық. Сіңгір, сіңгір, сыңлай көмір супылар, гүрләп торғын ер бейюдәр, мұңлы илдің қоты бар. Сіңгір, сіңгір, сыңлай көмір супылар, гүрләп торғын ер бейюдәр, мұңлы илдің қоты бар. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, мұңлы илдің қоты бар, мұңлы илдің қоты бар. Бар қонақтар бүләктәргә тейәлде, матур йырдар дәртләндерә күңелде. Бүген бездә олы байрам, бүген туй, бында йыйын көндә булмай бейек туй. Сеңгер, сеңгер, сыңлай көмеш супылар, гөрләп торган йыр бейүләр, моңлы илнең коты бар. Сеңгер, сеңгер, сыңлай көмеш супылар, гөрләп торган йыр бейүләр, моңлы илнең коты бар. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, моңлы илнең коты бар, моңлы илнең коты бар. Супыларға йыйылғандар қунақтар, ескерткіш матур